There is Verse number 1. I therefore a prisoner for the Lord. Njengombanjwa wasenkosini. I urge you to walk in a manner worth of the calling Ndiyanicenga nihambe ngokobizo. to which you have been called. Ayithi loo nto ngoba ubiziwe uzawuphila nakanjani. Zikhona izistandards the work of the people who are called by God. Now the apostle here is not addressing an individual, he's addressing the church, because now njengoba uhleli kuloo ndawo ubiziwe, manditsho, you are invited, ubiziwe. Ungangebi uyopreacha njengoba ndishumayela, but utheni? Ubiziwe. But abantu ababiziweyo ikhona indlela ababaphile ngayo. Ithini? With all humility. Into yokuqala, abantu ababiziweyo mabathi reflect the Christ humility, mabaveze ukuthobeka. Xa usetyenziswa nguThixo, ungumzalwane noba ungubani, into yokuqala esiyijongayo ikuthi ingabe uthobekile na. Siyayiva igift onayo, siyaziva ii-revelations onazo, siyaziva iziprofethi onazo. Into esiyijongileyo, ingabe ikhona i-mark of humility? Ingabe ikhona into ethiwa ukuthi this is not me, this is by the grace of God? I am who am I by the grace of God. Hallelujah. Ingaba asuzulala garaji na ngovuswa kwakho nguThixo, wena ulale ngaphakathi endlini? Humility number one. Number two. With gentleness. Nokulunga. Into yobana abantu ababizwe nguThixo okanye abasindisiweyo babe corrupt, it must come to an end, because uthi uThixo nibizelwe ekulungeni, nibizelwe bazalwane entobekweni. Number three. With patience. Nibizelwe emondeni. And bearing with one another in love. Ninyamezelana. Makangathi umntu xa esenza into ongayithandiyo uvele umfokofisa. Asikho sesitratweni apha. Umntu uyamnyamezela. You become tolerant to one another in the house of God. Noba wenza into ongayithandiyo, funda itolerance. Uba zange uyifundiswe kowenu, uzoyifundiswa apha. Apha siyanyamezelana, because apha we are imperfect people. You may be perfect entweni ethile, but ikhona uzoba imperfect kuyo. Ndinyamezele, mntakasophakathi, ndinyamezele. Masiqhubeke sonke kule journey. So ndi-undermine ngoba ndiyiloza, so ndi-undermine ngoba ivesi ndiyibhuda, ndingayibhuda ivesi, kanti wena uyayichana ekuyishumayela, awuyiphili. Mna ndibe ndiyiphila xa ngakwazi uyishumayela. Kukhona abayichanayo uyishumayela.